Hatüo Akashvani Kohima. Tenapo ngaolan liyange phanang. Tenapo ngaolan ükengnyu moilan te jai tamnang. Nagaland Police mo-ok she check ne mengpu me 2500 yu bottle tükpu she iyangki. Minister Temjen Imna Along-e ENPO hei ENLU lan phei meeting yahlak she iyangki. Chief Minister Neiphiu Rio hei Advisor Tongpang Ozukum iye Union Minister of Jal Shakti phei haopu she iyangki. Moilan te ngaolan khui jai tamnang. Nagaland Liquor Total Prohibition Act, NLTP, 1989 hisap me police lan-e lom hei yu asa yaopu tükema pholak hüyange imante saisai phalak she iyangki. Shaoto mapu nyoijing me hüke lo-a yu hei lom yaopu kanphe me tükpu me 2500 bottle tükpu she iyangki. Teman Nagaland me hüko hüko yu hei lom-a yeyaolak she iyange ngohnang. Hatüo likeng taphei me ja me police lan-e kanphe me mo-ok she check ne mengpu me District Executive Force, DEFS, Nagaland Armed Police hei Indian Reserve Battalion of State Police Department lan-e yu yaopu khonta i mongpa me 2500 yu bottle tükpu, tepli japen phei me lüm tükpu she iyangki. Hüyange mapu police station me case peipu she iyangki. Tüome taphei me tat case file ne mengpu hüyange kahta tapan phopu yu mapu section me hüyange NLTP Act hisap me she iyangki. Police lan-e üne-o hüke yu hei lom asa teman Nagam nyoijing me yaopu-a melak ja she iyangki. Hüyapoi iman okpu shene aiplak jingne iman-e tenne ngang pei she iyange ngohnang. Nagaland Minister for Tourism and Higher Education Temjen Imna Along-e meeting ngohlak jing ipu Eastern Nagaland People Organization, ENPO hei Eastern Nagaland Legislature Union, ENLU lan phei Imna Along-e media lan phei hajani ngaopu me iyangki. ENPO lan-e sokali lante iman-e Frontier Naga Territory, FNT tüo yupu jeng jane yepha she iyangki. Tüome Imna Along-e ipu ENPO lan hei ENLU lante Chief Minister Neiphiu Rio hei cabinet lan phei ngaoshao ma iman mong me ja hei ja phei iman-e taipu jutai ja hei ja phei tai iyange tai tai shokei she iyangki. Imna Along-e üne-o Eastern Nagaland moilan jane jimyange mongjang hüyange iman-e taipu jutai ja hei ja phei tai ilak she iyangki. Hüyange Naga jat shao te tailak wongpong she iyangki. Imna Along-e üne-o ipu NNPG lan khong kahtalan-e Naga politic jeng ipu iman-e yeleng she iyangki. Chief Minister Neiphiu Rio hei Advisor for Water Resource, Government of Nagaland Tongpang Ozukum iye hajani New Delhi me Union Minister of Jal Shakti, Department of Water Resource, RD hei GR CR Patel phei haopu me Neiphiu Rio-e teman Naga kahtok te yengpeilak jeng iye ngao shotpu she iyangki. Union Minister CR Patel-e ipu kanphe me yeng lempu hei wak lempu ngepu tüokhei mei iman-e okpu shene yeng tailak ken ülam-o lingkepei hüyange yeng toipu hipak me moilan-e jonlak jingne tingkeo lingkepei she iyangki. Nagaland Directorate of Food and Civil Supply-e scheme üla ngaipu General Household, GHHS scheme she iyangki. Tüo scheme-a Nagaland me ngohpu noksalan 1,70,000-e wangpeng te taopu noksalan-e hei linglak she iyangki. Iye üne-o tüo scheme hisap ma noksa me ngohpu lungmei naoyapa shekolan iman min me hei linglak ration card ta she iyangki. Hüyange noksa me sheko jam ünangpu ne mengkema noksa me ngohpu lungmeipa min me linglak she iyangki. Tüo form-a September hatüo likeng tapen tengoi epeng ngohnang. Hüyange tüome noksa me khongkümpu jing Aadhaar card-o jimlak she iyangki. Hatüo news-a numan News on AIR app üje kema YouTube channel AIR News Kohima china oklak. Deputy Commissioner and District Election Officer Noklak Arikam pa-e voters lan 31 Noklak hei 37 Thunok New constituency me ngohpu lante January tarik 1, 2025 me wange voters leijeilak she ipu. Tüome camping ngohlak November tarik 29 me hüyange November 21pu 23 te ngoiye sheyang, Eric Khampa-e PLO lante, yoi nyoijing me ngohpu kahtalan to tüo phanne phapu nyih hipak me hüko ko jimkei she iyangki. Iye ünyo ERO, AERO hei PLO lante meimeiye ju hei hipak ümeipe hei meipu üpong tüokei she iyangki. Dimapur Deputy Commissioner Dr. Thingnujung Chang-e wonwangpu ngohpu hangshinne wongpong ne meipu tüo jeng iyangki. Hüyange iye tüo jeng-a department me ngohpu officers lan phei meeting yahwante ipu District Planning hei Development Board, DPDB Dimapur me she iyang, iye ünyo wonwangpu kaiye shinyu shimpa lipu yoi pümtang ta mei angpu hüyange ükhong woipu she iyang. Tüome ünyo Deputy Secretary Dimapur Keviisu-e GHSS General Household Scheme jeng kanphe me ngohpu kahtalante shingne tamtüoh she iyangki.